1937 лагьай йисан гатуз Эчехви Гьажибаладин хва Мегьман Абдуллаев репрессиядик акатайдалай кьулухъ, кьуд хвани кьве руш хвена арадиз акъудун, чиз, кӀелиз чин тийизвай Хансулейман хиве гьатзава. Ам хиве гьатай и кардин вегьтедай къвезва. Дяведин четин йисариз килиг тавуна рухвайрив виридав кӀелиз гузва. Асеф Мегьманакай Дагъустандин халкьдин артист, Камал Абдуллаевакайни илимрин доктор, профессор жезва. Абдуллаев Камал Мегьманан хва 1936 лагьай йисан декабрь вацран 10-даз КцӀар райондин Эчехуьре муаллимдин хизанда дидедиз хьанва. Хуьре ирид синиф куьтягьна Бакудин энергетикадин техникумдик экечӀзава. Анагни нафтадин ва химиядин институтни яру дипломдалди акьалтӀарайдалай кьулухъ, ада 1966 лагьай йисуз кандидатвилин, 1970 лагьай йисузни докторвилин диссертация хвена. Энергетикадин рекьяй виридалай жегьил илимрин доктор жезва. Бакудин нафтадин ва химиядин институтда 45 йис датӀана кафедрадин муьдуьр, 20 йис энергетика факультетдин декан, 10 йис диссертация хуьзвай спецсоветдин председатель яз зегьмет чӀугур Камал муаллимди къенин юкъузни гьа институтда ректордин ва гьакӀни энергетикадин министр Балабаба Рзаеван меслятчи яз кӀвалахзава. Республикадин Президентдин стипендиядин лауреат я. Ам 300-лайни виниз илимдин кӀвалахрин, 25-далай виниз илимдин ахъаюнрин, Урусатда ва ЧӀехи Британияда чап хьанвай кьуд монографиядин кирам я. Адан гъилик 60 касди илимдин кандидатвал ва вад касдини илимдин докторвал хвенва. Ам яргъал чӀавара СССР-дин илимрин академиядин «Химия ва цин технология» тӀвар алай илимдин журналдин редакциядин коллегияда хьанва. Санкт-Петербургдин илимрин академиядин Михаил Ломоносован тӀварунихъ галай къизил медалдин, Бакудин илимрин академиядин Юсиф Меммедалиев медалдин, Америкадин илимрин куьлег медалдин, гьакӀни республикадин Президентдин Шуьгьрет ордендин сагьиб я. Санкт-Петербургдин байналхалкь илимрин академиядин ва Гуржистандин милли энергетика академиядин академик я. Америкада ахъайнавай «Дуьньядин 20 лагьай асирдин 100 чӀехи алим» тӀвар алай ктабда чи республикадай гьатнавай тек са алим я. И чӀаван хийирар, играми Алам ТВ-диз килигзавайбур. Чна Алам ТВ-дин нубатдин гунугдик кьил кутазва. Къенин чи мугьман техникадин илимрин доктор, профессор Камал Абдуллаев я. Къе, дуьз лагьайтӀа, чун Камал муаллимдин кӀвализ, Яламада авай ял ягъазвай кӀвализ мугьман хьанва. Камал муаллим ял ягъаз хтанва Яламада. Камал муаллим, ци гунугдиз цуьн атурай, рагъ атурай. Рагъни атанва, аяр гьава я хъсан. ГьикӀ я цуьн? Чухсагъул, ничего, истирагьатзава. Лап хъсан. Камал, са вахтар авайтӀи, Камал муаллимдиз лезги чӀал чидач лугьузвайбур авайтӀи, цуьн рахазвайтӀи чуьре са арада, или цуьз рахадай имкан авайтӀи чуьре, тахьайтӀа цуьне гьикӀ гила, чӀал гьикӀ я цуьн, рикӀел аламани, хуьзвани? РикӀел алама, хъсан рахан жезва. Так, по-моему, пис туш. Хъсан хьурай, гила ирид синиф. Жув гъавурда кьазва, жуван гъавурда тваз жезва. Эсас месэла гьам я. Да, ирид синиф Ичехре куьтягьна, цуьн акъатна фенва Бакудиз, вири уьмуьр, амай уьмуьр Бакуда гьалнава. кӀвалин чӀал азербайжан чӀал хьанва, кӀвалахин чӀал урус чӀал, азербайжан чӀал хьанва. Лезги чӀал анжах завай хьайитӀа хуьруьз хтай береда, са мукьва-кьилияр атай береда раханва. Цуьн гьакӀ ятӀани цуьн чӀал хъсан хвенва. Идан себеб? Валлагь, заз парабур чида, вад йисуз фена Бакуда хьана чӀал рикӀелай алуднавайбур. Ваз хъсан чизва хьи, ирид лагьай синиф хуьре куьтягь хьайидалай сура, ахпа фейиди Баки шегьердиз, гьана гьахьайди энергетика техникумдиз, Азербайжан сектордиз. Хуьрени цуьн азербайжан чӀал кӀелнавайди завай хьайитӀа? Хуьре кӀелнавайди азербайжан чӀал. Ахпа техникум аьлада куьтягь хьайидалай сура, имтигьан тагана, институтдиз гьахьиз ижаза авайди. Ихтияр гана. Вахтунда. Ахьтин чкуна. Тамам, са суал гун чи заз. Вучиз энергетика техникум? Эчехуьр гьина, энергетика техникум гьина? Значит, за ваз садра лагьайтӀа, ваз чида хьи, чун пара четин везиятда хьанвайди я. Заз чида, буба кьилел алачиз, ирид лагьай синиф куьтягь хьайидалай сура, 10 лагьай синифда кӀелиз шараит авачир. Гьахьтин чкуна чӀехи стхади рагьметлу кӀвалахзавайди Къарадагъда цемент заводда. Гьада заз меслят акуна хьи, кӀелин давамин патахъай са техникумда сакӀани меслят я. Гьа техникумда стипендия гуда, гьа стипендиядал кьил хуьжда. Кьил хуьжда, ма доланмишда. Гьахьтин чкуна зун атайди я, хуьряй пияда атана зун Яламадиз. Рагьметлу ви бубадин кӀвализ. КӀвализ. Ну, цуьн имидин. Гьада зун ученик лагьана поезд авайди, Яламадиз Бакуда. Яламадай Бакудиз, да, авайди са. Гьада зун акъадарна ученикда, поездда ученик лугьузвайди. ЧӀехи стхади зун вокзалдал гуьзлемишзавай. Вилив хуьзвайди цуьн. Рагьметлу чӀехи стхади. Гьа вокзалдал эвичӀайла, чна жемятдивай жузуна хьи, бес и вокзалдиз мукьва гьина са техникум ава. Чаз энергетика техникум аватӀани чиди чи, я и кӀанлай тушир. Лишь бы са техникум хьурай, гьим кӀантӀани хьурай. Стипендия гузвай техникум хьурай. Любой техникум хьурай хьи, гьана закатин, гьана стипендия къачуна кӀелдайвал. А чна чизвайдамаз и вокзалдиз мукьва чкада гьина техникум ава. РикӀел аламатӀа, Бакуда а чӀавуз беш мертебе лагьана известный чка авайди, жемятди гуьруьшмишун патахъай. Басин куьчеда, эвелан. Гьана. Эвелан Басин куьчеда. Эвелан Басин куьчеда. Ахпа за гьа Басинда кӀвалер къачуз чӀал авачида. Чида, ай, сагъ. Ахпа зун рагьметлу стха пияда фена чун беш мертебедал. Гьанлай чизвайдамаз лагьана хьи, и патав лагьана са тӀимил кьван вилик фидамазни, гьана лагьана энергетика техникум ква. А техникумда а вахтунда гьизатда харижи ишлер назирлик ава гьа. Гьада галаз уьзбеуьз. Гьизатда ана вад мертебе кӀвал эцигнава. Фена зун гьа техникумдиз, рагьметлу стхан галаз. Ну, айди месэла а вахтунда алугдин ферли пекер затӀ тушир. Директор, рагьметлу директорди Баба муаллим лагьана фена гьадан патав. Гьахьтин чкуна пара ялвар-яхардилай сура зун кьабулна шерти, условно, рус лагьай чӀалал. Журналда зун тар кхьена карандашдив. Са семестр. А са семестрда за аьлада куьтягьна вири гайидалай сура абуру зун журналда тар кхьена, эсилаз кьабулна. Ахпа алачи стипендияни къачуна, гьакӀ хьана зун техникумдиз случайно гьахьайди энергетика. Это и гьа техникумдин яру дипломдал куьтягьна. Гьа диплом яру дипломдал куьтягьайла, а вахтунда са ихьтин къанун авайди хьи, аьлада куьтягьнава, техникум куьтягьнаватӀа, ва гьа истикъамет уьзре институтдиз. Так. Имтигьанар галачиз гьахьиз жезва? Да. Гьахьтин чкуна зун фена, эрза гана, кечмиш АЗИдиз. Анани кьабулдин вахтунда малум хьана хьи, за куьтягьнавайди азербайджанский сектор. Вуна куьтягьнавай ихтисас азербайжан чӀалал авач. Рус чӀалал хьана. Рус чӀалал я. Заз эвел маса ихтисасдиз гуз кӀан хьана. Зун бахтинаг а техникумда за кӀелайла, а вахтунда техникумда институтдиз кӀвалахзавай муаллимрикай, профессор, доцентрикай, гьадан ихтисас фена дерс, ихтисасда дерсер гузвайбур авайди. Гьабуруз зун хъсан чида лугьуз, абуру заз лагьана хьи, муьтлакь вун лагьана, гьа ихтисасда фена кӀанда. Ихтисасда фена кӀанда. Ибуруз утар кхьена рус сектордиз. Заз на чӀавуз рус секторда са гаф чизвай тушир. Рус чӀалал. Рус чӀалал. Ну, акӀ хьана хьи, зун авай потокни, так, вад группа тир, ана авайбурни вирини, гьа зун авай группада 25 нефердикай 15 нефер къизил медалдал куьтягьнавайбур орта мектеб. Хъсан кӀелнавайбур. Пара къуватди тир. Так, мухталиф миллет, основной чувудар русар, эрменияр. Завай са аялдихъ галазни мунасибат къурмиш жезвачир, лагьана заз чӀал чидачир. ЧӀал чидачир. Зун етим хьиз лап ахиримжи скамейкада тек ацукьзавай. Тек ацукьзавай. Ахпа зун, значит, пара переживать хьана, зун пара пис нервный хестевал хьана. Ахпа зун, ана основной профессор Макинский лагьана, доцент Элизаде, ибуру зун тухвана больницадиз гуьзарна. Больницада къаткана зун, ибуру зи патав къвез хъфиз хьана. Продуктарни гваз адуш. ЭкъечӀайдалай сура мад заз физ хьана Азербайжан сектордиз. За декандиз аризе кхьена, чна вагал ибур хабар кьуна, аризе, лагьана, нет, кӀелна кӀанзавайди. В общем, зун са курс куьтягьдалди почти завай сив ахъа жезвачир. Ну, кхьизвай шей чна кхьизвай, математикада, физикада. Чертёжра, физикада, абур ихьтин ибураз завай жезвай, авуртӀани. Анжах особенно ижтимаи илимра за пара четинвал чӀугуна. Четинвал хьана. Даже са ихьтин са къекъведи са мисални хьана. И аялриз пара переживатьзавай хьи, завай ижтимаи дерсера жаваб гуз жезвач, семинарар авайди а вахтунда. Семинар. Тарихдай семинар тухуз са доцентди, зазни вири минусар я. Обычно ибуру, семинар тухузвай муаллимди къведи йикъаз семинардиз пуд-кьуд суал кхьизвайди хьи, гьабур гьазурнач лагьана. Чирнач лагьана. И аялар вири кӀватӀ хьана заз лагьана хьи, и кьуд суалдикай садни эзберламиша. Эзберда, хуралай чира. Хуралай чира. Лагьайла хьи, и суалдай вуж гьазур я, чна садани гъил хкаждач. Тек вуна гъил хкажа. Вуна гъил хкажа. Муаллим мажбур я хьи, завай чизан. Зани са дефтер варакьда шиир кхьиз эзбернавайди. Сад агъана за ам эзбер вири лагьана, ахпа лагьана дальше, за лагьана за дальше нету. Эгер, поскольку а суалдикай единственный жаваб ганвай зун я, вынужден тир хьи за са плюс цӀикьи. Плюс цӀикьи. Так что ахпа зун кьвед лагьай курс куьтягьайдалай сура, уже пуд лагьай курсуна ихтисасар башламишайла, зун аялриз, наоборот, куьмекиз хьана за, даже кьуд лагьай курсуна за бязи муаллимрин чкадал лекциярни гузвай. Семинарар тухузвай тахьайтӀа. Семинар, упражнение тухузвай. Так что и энергетик хьун случайно хьанвайди. Кемал муаллим, за мадни вуч хабар кьаз кӀанзава квевай, заз ван хьайивал, чизвайвал, куьне са кьвед-пуд йисуз Яламадин мектебдани кӀелнава. Куь рикӀел гьикӀ хквезва, завай хьайитӀа Яламадин вичин къене авай, гьуьлуьн кьиле Яламаяр авайди, кьвед лагьай, пуд лагьай Ялама, ана УЖД лагьана са мектеб авай тир. Ну, ваз чизва хьи, парабуруз чизвайди хьи, чун бубадиз гуьллелеме гайидалай сура, чун суьргуьн хьана. 37 лагьай йис. Аллагьди кьибуруз рагьметрай. Гьа чӀавуз азият четин тир, чӀехи стха, гьина а УЖД лугьузвайди, по-моему, мектеб авайди, гьана замдиректор кӀвалахзавай. Гьахьтин чкана зун рикӀел тушир аламач, са йис я, кьве йис я инал кӀелайди. Ахпа хуьре кӀел хъувурди мад? Ахпа хуьре продолжать хъувурди. Элкъведа мадни. Камал, и хуьр рикӀел гьикӀ алама? Хуьр рикӀел гьикӀ алама лугьузва, хуьр? Валлагь, зун садра за ваз белким лагьанва, квез чизва, бязибуруз чизва. Заз, зун гила кӀвачел къарагъайла, гьем мадди жигьетдай, гьем илми жигьетдай кӀвачел къарагъна. А чӀавуз за хиве кьунвайди хьи, рикӀе фикир кьунвайди хьи, хуьре а заз дерс кӀелнавай муаллимрикай вуж аматӀа, гьабуру кьил акьан. Зани гатуз садра лазим шей вири къачуна, эцигна машинда. А чӀавуз заз машин авай, зун хъфена хуьруьз. РикӀел аламач, я пуд, я кьвед муаллим амай я заз дерс кӀелнавайбурукай, амма маса пуд. Ахпа за, уьзуьр кӀанзава, гьайван къачуна, маса лазим шей вири къачуна, булахдал тухвана за муаллимар вири. А чӀавуз райондизни чкӀана месэла, хьи, абуруз миннетдарвал ийин хьи, куьне заз дерс кӀелна ма. Так что за гьамиша лугьузвайди хьи, орта мектебда дерс гун, институтда дерс гун лап пара четин я. Четин. Даже зун рикӀел алама хьи, заз президент текъаут гайила, ферди текъаут президентди. И Азербайжанда муаллимрин съезд авай. Так. Гьана назирди заз лагьана хьи, бес чыхыш ая. Гьа чӀавуз за пара муаллимар, ана залда авайбурукай пара муаллимар, и орта мектебда кӀвалахзавайбурукай тир муаллимар тир. За гьанани лагьайла, даже назирди икӀ тамашна заз, за лагьана, за первым долгом лагьана за, ilk növbədə, сад лагьай сефер лагьана за, миннетдарвал кӀанда орта мектебда кӀелзавай муаллимриз. Ам лагьана за пара четин я, чем институтда дерс гун лагьана. Так, икӀ вадин гьакӀ я. Институтда гьикьван лагьайтӀани талебе, рус чӀалал лагьайтӀа, муайян формирование фена къвезва. А формирование ийизвайди вуж я? Орта мектеб. Орта мектеб. Так что за а орта мектеб муаллимриз, абур патав за кьил агъуззава, в смысле, миннетдар ийизва хьи, рикӀе авай ам четин кӀвалах я, четин кӀвалах я институтдилай. Так что за гьа чӀавуз лагьайтӀа хьи, орта мектебда дерс гузвай муаллимар четин кӀвалах я ама, абуруз виридаз спасибо лагьана кӀанзавайди, миннетдар хьана кӀанзавайди. Гьи муаллимар хъсан рикӀел алама, Камал? Идалай къейри, ахпа зун рикӀел алама, ирид-ругуд лагьай синиф рикӀелайла, булахар авайди. А чӀавуз чна чуьлдиз физвайди, сура векь ягъазвайди, сура шумламах цан цазвайди. Гьа чӀавуз так физвай. Гьа чӀавуз а хуьруьн этрафда авай сагьайра авай булахар. Гьам зун рикӀел хтана, са йис зун мад хуьруьз хъфена. Банкада нисин шур къачуна. Заз лугьун авуна ана авай юлдашри хьи, бес рекьиз садни лазим туш заз. Фуна къачуна. За фена а са вад-ругуд сят къене зун вири территориядин, гьа гъвечӀи чӀавуз хьана вири территорияда элкъвена, булахдал цана жува фу нез, так что вири абур рикӀел алама зун, гьизатдани хъфейла хьана заз с удовольствием, амма рикӀел алудун дуьзгуьн туш. Даже заз, даже са ихьтин хъуьрекъведин кӀвалахни хьайиди я. Садра зун райондиз хъфейла заз тӀвар кьазвач, за чӀехибуруз са къунагълугъ гана, жи хуьре са хъсан булах авайди. Дервишбег булах. Так. А булахда даже гьердан мукьва тир хуьрерин инсанарни къвезвайди. Так. Гьаниз заз ибуру къунагълугъ тешкилна, райондан инсанар авай, гатун югъди, за тамашайтӀа, сада векьер язва. Так. За лагьана, за им вуж я, лагьана, Сейид Агьмед я. Рагьметдиз фена ма. Аллагьди рагьметрай. Адан чна са синифда кӀелнавайди. За лагьана зи аялриз, заз мугьман я лугьуз, зи чӀехибурувай заз замечание жезвачир. За сад инсан ракъанза лагьана за, бес Камал муаллимди эверзава лагьана. Атаниш. Лагьана, лагьана хьи, бес Камал муаллимдикай айиб я. За ваз лагьана, и гаф завай гьял хьанач, кьабул хьанач. Ахпа зун фена, са селле яна за адаз, туьмен гана, ахпа за гужуналди гъана. Ацукь межлисдал. Инанмиш, межлисдал са, ваз чида хьи, чӀехи рекьер хъсан акъвазвайди я. Са стакан рекь хъвадалай сура ида къарагъна, са тост лагьана хьи, вири зун кьилеллаз, чун вири мугьтал хьана хьи, так, гьахьтин чун за гьамиша лугьузвайди хьи, акьулни билик им тамам башкъа шейэр я. Билик авай инсан им акьул лагьай чӀал туш. Ахьтин инсанар ава хьи, савад авач, ахьтин акьуллу хьи, ахьтин хъсан акьул меслятар гуда хьи, так что ибур совсем акьулни билик им тамам башкъа шейэр я. Гьанал рагьметдиз, за ада айиб тушни, ваз чун санал кӀелнава. Даже рикӀел аламан, гьамиша рагьметди Закир стхади лугьузвайди хьи, вун хуьруьз хъфирла, гьи формада хъфизвайди ма. Лугьуди хьи, бес костюмар, костюмар, галстук ягъазвач. Я кӀвачӀурди гьада лагьана за, зун ни патай хъфизватӀа, абур са скамейчида кӀелнавайди. Зун абур патав гьикӀ официально лугьурвал тушни, бес вун гьам камал тушни. КӀвачел алачиз къвезвай. Заз ахьтин шейэрикай хуш къведай туш, и парабур авай инсанар. За ачух лугьун, особенно жибрикни параграфдин инсанар, са тӀимил кьван, са кӀар цавуз акъатиз кумазни, са тӀимил кьван са пилле хкаж жедамазни дегиш жезва. Инсан герек, эгер эсил инсан ятӀа, профессорди вичин чка авайди я, академикди вичин чка авайди я, инал рутбеяр лугьуди. Иниз хтана, иниз къвезва вун хьтин я маса инсанар, дустабур. Абуруз как, абуру хъсан туш, амма инсанди адаз лезги чӀалаз завай лугьуз жедач, азербайжан чӀал лагьайла гуьрмемишдикай я. Абур, то есть, инсан герек дегиш тежен. Ади месэла, везифеди вичин телебар авайди я, вичин чкаяр авайди я, так, илимди вичин чкаяр авайди я, вичин телебар авайди я. Анжах умуми инсанрихъ галаз мунасибетда, так, мисал учун, зун тажиб я, це чида хьи, чна эвеллери, совет девлет дагъутмишдалмаз, урусрихъ галаз, особенно илим сагьада мунасибетар пара авайди. Ана дуьнья микьясда алимар авай. Валлагь, акӀ тухудай хьи, акьван саадет тухудай хьи, просто инсанди мягьтел хьана амукьзава. Даже сез тахьана жеч, даже СССР Илимлер академиядин сад лагьай вице-президент авайди, дуьньяда машгьур академик Шостакович. Гьам Азербайжанда садра конференция атайла, адан юлдашни Москва энергетика институтдин кӀелиз докторский мудафиа авурди я, гьана кафедра муьдуьр тир. Ибур са юкъуз заз лагьана хьи, бес, няна вци кӀвализ къведа, са стакан чай кваз. Ардуна. И вице-президентни, Герой труда, гьам атана акъатна, гьам вичин юлдашни галаз, са маса академикни галаз. А чӀавуз Гасан Багирович рагьметдик, президент Академии наук тир Азербайжанда. Ида гила вице-президент Союзда къуллугъна кӀанзавайди эхирда. Ида экъведа кьван фидавай нумрадиз, Москва гостиницада акъвазнавайди. Лугьуда кьван авач, ва гьина, гьина ава, суракьдамаз лагьана, са лезги ава лагьана, гьа лезгидин кӀвализ фена. Магьмуд Гьусейн. Совет Азербайжандин каркам физик, 1970, 1990 лагьай йисара Азербайжан ССР-дин Илимрин академиядин президент, СССР-дин Илимрин академиядин академик, физика-математикадин илимрин доктор, профессор Гьасан Мемедбагъиран хва Абдуллаев 1918 лагьай йисан августдиз Нахчыван автоном республикадин Яйжи хуьре дидедиз хьанва. Ахпа удивляться хьана хьи, вуч я, ма икӀ хьана, им вуж я. Ахпа зун рикӀел алама хьи, абур Москвадиз хъфейдалай сура зун кӀвалахал ацукьнавай. Ваз чизва зун 44-45 йис кавд муьдуьр хьанвайди я. Телефондал зенгна, Аллагьди рагьметрай, гила тавурай, Гасан Багировича Абдуллаева, бес Камал муаллим вун я лагьана зун. Ваз зи патав къвез жеди, лагьана, ци къвез жеди хьи. Ша мад лагьана, гила тахьурай зун фена патав. Ахпа кӀан чӀавалди ида чирнавай кӀан зун вуж я, зун илми истикъамет вуж я и так далее. Гьа чӀавуз ада са комиссия дуьзарна, хьи зун илми истикъаметдин нетижаяр юхаламишин затӀ, везият ма, кьвед-пуд академикдикай ибарат. В общем, бир мусибат хьана, пара деринриз физ кӀанзавач. Зун ахпа садра акъудайдалай сура рагьметлу президент са, им, рагьметлу чкада чун раст атана, гила тахьурай, гьа чӀавуз лагьана, Камал муаллим лагьана, бес ви къадир чаз чир хьанач лагьана, и так далее. За лагьана, за чир хьанач, чир хьанач ман, дашта. Зи къадир ахпа жеда лагьана чаз. Дашта. Ихьтин жезвайди. Камал муаллим, 37-лагьай декабрдиз чун дидедиз хьанва, 37-лагьай августдизни чун буба, Мегьман Абдуллаев, кьуна тухванва. 37-лагьай репрессийрик акатна. Лугьуз жеда хьи, квез, буба фейила куь 8 вацра авай, 7-8 вацра авай аял тир, квез ам акунвач. Анжах бубадикай квез ихтилатар Ханселим дидеди пара авунвачди. Гьада авур ихтилатар. Камран. Значит, деди лугьуниз гуьре, рагьметлу деди лугьуниз гуьре, буба кьурла зун 6 вацран аял хьанва. Вични, ам кьаз тухуз атайла, ада чи рикӀе акьунвалди, деди лугьуниз гуьре. Чи вич тухуди чӀал. Тухуди чӀал. Ада гьа чӀавуз лагьана фена гьайван тукӀваз гана, еке кьунахлу хьана. Ахпа лагьаналда зун фена. Так что гьаят, вични Мустафа бей Топчубашев галаз хъсан мунасибат хьанвайди я. Жавад, Агьмед Жавад галаз са мектебда кӀвалахнавайди я. Сура Нариман Назметрин хьанвайди я. В общем, зиялийрин галаз пара мунасибатар хьанвай инсан. Камал муаллим, заз кӀвале шикилар акунва, куь бубадин, Мегьман Абдуллаеван, 28 лагьай сан шикил я Абастуманда, 30 лагьай сан Ессентукида. И кас хуьруьн муаллим яз гьа девирда, Абастуманда, Ессентукида ял ягъазва ма. Къенин йикъан хуьруьн муаллимриз гьа имкан тахьун ва гьакӀ тахьуни жи и илимдин, тагьсилдин авай гьал агъузарзавачни за тӀимил кьван? Валлагь, за ваз лугьун хьи, демели, заз рагьметлу деди лугьуди хьи, Топчубашев сагъ девирдин вахтунда, вач ма гьадан патав. За лагьана, за ахир, за вучиз адан патав фена ма. За рисковать ийичир. Абур пара дустар хьанвайди. Истирагьатдиз гьар йисуз санал фенвайди. Ибур физвай кьван истирагьатдиз санал. Пара зияли инсан хьанвайди, за мунасибатар пара авай, ижтимаият, гьуьрмет аваз. Гьуьрмет хьанвай инсан хьанвайди, заз лугьуниз гуьре, агъсакъалри лугьуниз гуьре, деди лугьуниз гуьре. А гуьллелеме гудалди, адан мектубар хтанвай, амма рагьметлу Асеф лагьана стхади гумай мектубар. А мектубра гьамиша мектуб кхьизвайди шиирдал. А мектубдин мезмун, содержание лугьуда урусри, содержание основной кьве шейиниз къуллугъ ийизвай. Лугьуди, дедиз гьуьрмет, тагьсиле йиеленмек. Илим чира. Да. И кьве насигьат авунвайди. Аллагьдиз шукур хьурай хьи, и насигьатдикай илимда какой-то, руш чӀал лагьайтӀа, муайян за достиженияр ава. Даже гьардан бир КцӀара сада суал гана заз. КцӀара ава, даже хуьре зун авачир са чкадал лугьуда, хуьре авайбурукай рахада кьван. Чна ам тарифарзавайди, жи хуьруьз вуч аватӀа. Ахпа и Куса райондиз гьаср авунвай журнал акъадай, Самедзадеди ахъайнавай. Гьа чӀавуз завай хагьиш авуна хьи, вунани са материал кхьихь. Гьа чӀавуз за абуруз жаваб кхьена. За лагьана, за зун илимдин инсан я. Илимдин инсан я, коммерсант туш, чи квез са мектеб эцигин, са куьчеда асфальт ийин. Залай алакьдайди лагьана за илимда. Честно говоря, даже гьердем бир рикӀяй заз яр къведа, инжикни жеда зун. КцӀар районда ягана инсан я хьи зун, илим сагьат дуьньядин тарихдиз аватнавай. Чна хьи Америкада справочник акъатна, ведущие учёные 20 века. Камал, за Асеф Мегьмана кхьенвай жува-жувакай ктабда кӀелайла, заз чир хьанва хьи, Ханселем дедиз я кхьиз, я кӀелиз чир хьанвач. Бубани цуь кьилел аламачир. Заз ихьтин са марагъ къвезва хьи, и кхьиз, кӀелиз чин тийизвай и дишегьлиди, кхьиз чизвай итимди кьилел аламачир. Цуь виридав кӀелиз гана, виридав али тагьсил къачуз гана. Им са къенин юкъуз анжах кхьиз чизвайбур, кӀелиз чизвайбур авай и къагьриманвал къе жезвач. Им вучиз икӀ жезва? Валлагь, Камран, парабуру лугьузва хьи, исятда везият четин я, кӀелун четин я, инанмиш хьухь. Зун а шейэрал садални инанмиш туш. ЧӀалахъ туш. Зун ци лагьайтӀа, зун ибур вири зун фенвай рехъ я. Заз гила завай лугьуз жеда. За техникумда а шерти зун кьабулай вахтунда, стипендия тахьайла, са чӀехи стхади кӀвалахзавайди. Так, рагьметлу гьа стхади куьмекзавайди. Вучиз хьи кӀвале авайбуруни вирини, рагьметлу стхайрини, мици стхайри кӀелзавайбур тир, пара четин тир. Даже заз лугьузни кӀанзавач, са патакай заз кӀанзава хьи, и жаван инсанар авурда хьурай. А техникумда сад лагьай курсина стипендия къачуна сад лагьай семестрда инанмиш хьухь, фу чугъизвай тушир. За Касум Исмаилан куьчеда зибил ящикра фу чугъурайди. Ахьтин чкада гила телебера аквадамазни хьи, ибурун везият, ибурун кӀел жедамазни шараит, вуч шараит. Фу ван, писуди чка ван, шараит им я. Исятда жемят виридаз кӀанзава хьи, кӀвалах тавуна, кӀел тавуна, виридаз хъсан яшамиш жез кӀанзава. Я зегьмет къачуна кӀанзавайди я, бала. Зегьмет, зегьмет. Исятда зун и жаванрикай дуьз я, ахьтин жаванар ава хьи, фена харижда кӀелзава затӀ. Ибурукай 5, 10, 15 нафар, 200 агъзур нефер хьурай. Има вирида кӀелзава лугьун чӀал туш. За тамашзава, за институтда кӀелзавай вахтни, исятда вахт. А вахтунин муаллимри телебкарар авай, и гила. Гьич мукъасе туш. И гила зайиф я. Зайиф я. Инсанарни, муаллимрини чпи винел кӀвалахзавач. Телебайриз вообще зегьмет къачуз кӀанзавач. Шараит дуьз лагьана кӀанда. Исятда шараит, арадин месэла я, четинвал авачир сад авай туш. Даже рагьметлу Энвер муаллим заз лугьудай хьи, за зегьмет къачур вахтунда, лагьана: я бала, инсанди, лагьана, муайен са жигьет хьана кӀанда, лагьана, икӀ ийизвай чка жен. Вун, лагьана, гужуналди гьадакай стимул жезва, ма ваз. О, гьадакай, лагьана, са тӀимил кьван ам жедамаз, лагьана, ва на ам къачузва ма, зегьметдин нетижа жезва. Игиди виридаз зегьмет къачун тавуна хъсан яшамиш жез кӀанзава. Девлетди шараит валлагь хъсан я. Валлагь хъсан я. Хъсан я лагьайла, Камал, икӀ я ман, цуь девирдиз килигайла, къенин юкъуз хъсан я. Ахпа низда къенин йикъан маса уьлквейрин галаз гекъигайла, акьван хъсан туш. Куьне са шей кӀан хьана. Са шей, им зарафат месэла туш. Республикадин гьикьван территорияр къачунва эрмени гъиле авай. Гьикьван къачкъинар авай. Гьикьван къачкъинар авай. Вирин кӀватӀ хьана Бакудиз им, лап заз элементарный мисал лугьун ма. Эчехра. Чаванар гьина аваз затӀ. Кемал. Фена ма Тюмендиз фена кӀвалахзава. Хуьре авайбур Кемалда, амайбур Тюменда, Бакуда, Сумгъаитда. Инанмиш хьун. А Тюменда кӀвалахзавай шараит заз чида. А зегьмет Эчехра къачуна хьуй. Эчехра къачуна хьуй. Лап хъсан яшамиш жеда. А тӀвар акӀалатна за Эчехра сад Феликс, Бакуда кӀвалахиз рабочий. ТӀвар акӀалатна зун, зарафатдин инсан тир. Гьада хтайла гатуз лагьана хьи, я дер лагьана. Ина лагьана са сиз са вацра кӀвалах лагьана са сиз ийизвач хуьре. ГьакӀ ятӀани хуьр гъвечӀи жезва кӀан. Анжах так что и пара, жувалай пара инсан я. Ци ан зегьметкешар ава хуьре, ахьтин шараит дуьзар тун кеч кӀвале. Зун рази я, ава я. Хуьре акъваздач жегьилар. Гьам гьац чиникай кӀвалахиз кӀанзавач виридаз. Виридаз гьазур кӀанзава хьи, мааш къачун, фена магазиндай къачун. Яхни магазиндай къачун, гъейри магазиндай къачун. Так, фу магазиндай къачун. Эввел яшамиш жезвачирни. Зегьметкеш, зегьмет месэла я. Вуна тӀимил зегьмет къачузва. Инсан Бакудиз фена хквела, машин, даже машин зува гьалзаватӀани, адан хьиз, шупӀа хьиз жезва инсан. Вун гьафтеда шумуд сефер физ хквезва. Зегьмет хьана кӀанзавайди. Зегьмет, зегьмет. Зун са причинадал рази туш. Жаван рахарла. Яда, за и везифада авай, и мааш авай, и цӀийи телефонар авайбур акъатнавай. Им за шаз гужуналди къачуз гила кӀвале авайбур. Гьизатда къвезвай талебаяр ава. 100 сеферда хъсан кӀвалахзава, хъсан вине алукӀзава, современный телефонар. Даже ахьтин талебаяр ава хьи, машинда аваз къвез хъфизва. Чан бала, инсанар психология затӀда, жаванрин, особенно жаванрин психология хъсан туш. Зегьмет, зегьмет, зегьмет. Камал муаллим, и жегьилринни яшлу несилдин проблем гьар чӀавуз хьанвайди я ман. Чна ятаханада кӀелирди гафумаз гаф жен. 16 нефер авайди са отагъда. 16 нефер. 16 нефер са отагъда. Так что, на вуч лугьузвайди? Це Аллагьди гьа зегьметар къалурзава тавурай. Нет, четин, четинвал, бала. Ну, гьадалай анжах за ваз са гаф лугьун. Ола билер хьи, а четинвилин, на зегьмет къачуз а зегьметдин бегьер, ола билер ваз геж хьайи. Анжах зегьмет муьтӀуьгъ вичи вич давалтмишзава. Заман къвезва. Заз вуж авай Бакуда? Азербайжанда 47, 46 йис кавдибидри кӀвалахнавай вуж авай? Ну, квез вуж ятӀа, са кас авайтӀа, мадни вилик фидайди амач. Ну, адалай жуван зегьметрик лезет я. За инанмиш хьуй, ина куьне куьмекни ама. И багъ авачни? И багъ заз эле зун акьулдал. Заз им аквазва хьи, как будто руш чӀал лагьайтӀа, дворец я. Инсандиз вуч кӀанзава? Хъсуди чка, гьава, хъсан тебиат. Им вад мертебе хьурай, ругуд мертебе хьурай, вуч тафават аватӀа? Вун са мертебедик хъфизвай тушни? Туш, чан бала, ибур бязибур инсанар дегиш хьанва. Мад за ваз лугьузва, зегьмет къачуртӀа хъсан яшамиш жез кӀанзава. Камал муаллим, инсанар дегиш хьанватӀа, хьи, девир дегиш хьанвани? А девирди инсанар пара дегиш хьанва. Особенно хестевал тадалай сура инсанар тамам дегиш хьанва. Гьеле идан сура дегиш хьанва. Хестевал тадалай кьулухъ инсанар хъсанвилихъ дегиш хьана, писвилихъ дегиш хьана? Пис патахъ. Пис патахъ. Инсан зун акьулдал, зун акьулдал. Особенно зун миллетчи инсан туш, чна жи лезгийрикай къачун. Эвел са лезгиди са гаф гурла, лугьузвайди хьи, гаф гана. Гьизатна инал гаф гузва, мици студал фидамаз маса гаф гузва. Дегиш хьанва инсанар пара. Лезгийрин деградация хьана лугьуз кӀанзава ман квез? Хьанва, бели. Къачу эвел Къубадиз тамаша, КцӀариз тамаша. Эвел, несмотря там 15 километр икьван месафа аватӀани, пара, тафават пара авайтӀи. Гьизатда деградация жезва. Заз гьич акьулди кьадади чир хьи, заз акьулди кьадади чир хьи, лезгиди лезгидилай кхьин. Лезгиди галаз фу ден, стха лугьун, ахпа патав фена маса кӀвалах хьана. Так что, чан бала, ваз чида хьи, пара симарик тадиз кӀанзавач заз. Всё-таки амай гафарани акъвазрай, за основной гьаятда критерий зегьмет я. Основной зегьмет я. Зегьмет кьада жув кӀвачел къарагъайтӀа, инанмиш хьухь, са капӀ авайди. Даже акьван чка жезва хьи, инални кӀвалахай, атана консультация лугьузва. Авурдалан, так что зегьмет, чан бала, гьаятда ви тайин основной фактор яшамишни зегьмет я. А зегьмет къачудамазни, а яшамишди кӀанзава лезет къачуз жеда. ТахьайтӀа лезет къачуз жедач. Тамам, бес къе инсанриз аквазва хьи, зегьмет къачун тавуна хъсан уьмуьр гьалзавайбур авазва, зегьмет къачун тавуна. Абуру аялри, чпин аялри кӀвал чӀурзавайди. Аялри кӀвал чӀурзавайди. Аялри къе хъсан кеф къачузва, пака а чӀехибур фидамазни валидейнрикай. Абуруз авай пулни са инсан къене бес жеди туш. Вири квахьна ахпа пис шараитда жеда. Акьван инсанзава хьи, акьван мисалар ава гьаятда хьтин. Так что, чан бала, это гьам наоборот, за гьамиша лугьузвайди. Эгер вич аял я, мисал чун, зун валидейн я, неве, хариждиз ракъайди кӀелиз хьи. Са сир кӀелна, мициз кӀелнач. Ну, кӀелзавач, ну. Атана зани вач сменада кӀвалахал. Зат вачеди хьи сменада вачал. Так что, чан бала, абуру, а валидейнри, зун даже тажиб я хьи, къапарай акъатна. Аял эцигзава институтда, къапарай акъатна, маса гафар заз лугьуз кӀанзавач. Яди идаз Ва диплом хьурай. Ахпа вучзавайди? Кьил тахьайла диплом кӀанзавайди. Эгер кьил авачтӀа, лучше им эциг сенятда, сенят. Гьа сенятдал вичиз кьил хуьрай вичин. Кьил хуьз жеда, гьаятни къурмиш жеда. Сенятдин хъсан-пис авач, сеняткар хьана кӀанзавайди. Сеняткар хьана кӀанзавайди. Камал муаллим, зи рикӀел алама куьн парламентдиз депутат физвай чӀавар. Чан бала, куьн депутат хьанач лугьуз пашман яни, тахьайтӀа тушни? Чи за ваз лугьузва ман. Вачиди хьи зун пуд сефер президент сечкийрин салагьиятдин векил хьанвайди. Заз а кӀвалахар хъсан чида. Инсанар авайди кьве сифет авай. Пуд сифет авайбур вазиятда. Пудни ава, кьуд сифет авайбурни ава. Инсан лугьун, русла хъсан келиме я, неприемлемый образ инсан лугьун. Гьахьтин инсанарни ава, абурни ава. Гьахьтин хьана абур заз а сечкидиз инанмиш хьуй, заз гьич депутат, гьич ксар ахваризни къвезвай тушир. Депутат жеда лагьана. Чпи лагьана хъвач, наоборот, Аллагь шукур, зи бахтуни гъана хьи зун депутат хьанач. За гьам хабар кьазвайди, куьн депутат хьанач лугьуз пашман туш хьи мад? Наоборот, зун спасибо лугьузвайди за. Валлагь. Зи лагьайтӀа, зи характердиз гуьре, гьар инсанди мухталиф характерар авайди я. Зун садни кьван дуьзгуьнвал кӀанзавай инсан я. Заз и райондани бязи шейэр квадамазни, завай абур кьабул жеди тушир. Гьам хьайивал виридалай хъсан я. За лугьузва ман, азербайжанри са ихьтин мисал авайди я. Лугьуди хьи, niyə qaçım ağ çörəyin dalınca, qarasına da möhtac qalım. Ихьтин мисал авайди я. Лезгийриз мисал ава лугьузва, къуьлуьн фаз лугьузва, ракьун руфун кӀанда. Ам за накь ишлетмишни за адаз, Вакъифаз. Гьахьтин за лугьузва, чан бала. Гьаятдикай лезет къачуна кӀанзавайди, яшамиш хьана. Гьаят гъавурда акьун мумкин туш. Рагьметлу стхадин са шиир ава, са уьмуьр тӀимил тушни лагьана. И уьмуьр кьатӀун паталди. Инсан дуьнья гъавурда акьун патал. Гъавурда акьунни. Са уьмуьр чаз тӀимил тушни дуьнья вири акун патал. Жува тур кьван гелерин жув гъавурда дуьз акьун патал. Уьмуьр кьилиз тухуз жедач тахсир квачиз, гъалат квачиз. Писни хъсан тупӀалайна мад гъалатар тавун патал. Гагь-гагь инсан кӀвач галкӀана алукьда тӀаб алукьдай хьиз. Камар тӀарам къачудайвал, мад татабар тахьун патал. Са уьмуьрда сада садан хатур хайи йикъар ава. ЧӀуру крар кьулухъ туна, хъсанвилер хъувун патал. Асиф Мегьман, тежедай кар жеда лугьуз акъудмир ван, вири халкьар алахърай лагь, са уьмуьр дуьз тухун патал. Анжах инсандикай лезет алакьда кӀанда хьи, тебиатдикай, инсанрикай, дуствиликай, жуван кӀвалахалай, жуван гьерекатрилай лезет къачун. Ма идалай хъсан лезет кӀанда, на ацукьна бад къене. Сакит, аквазва, са гаф, са ван авач, икьван сакит я. За ина са йисуз, гьар са йисуз са китаб кхьизвайди я, рикӀел аламатӀа. Гила зун яшлу хьанва, гила завай пара кӀвалах жезмач, жезмач. Да, ихьтин чка. Да. Так что, чан бала, мад за лугьузва. Вири зегьметдилай аслу я. Вири зегьметдилай аслу я. Вири зегьметдилай аслу я. Зегьмет къачуна кӀанзавайди. Камал муаллим, пара кьван сагърай. Спасибо. Аллагь рази хьурай. Спасибо. Куьне и зегьметдиз гузвай къимет пара чӀехи я. Нет. Вири кӀвалахар кьилел, зегьметдин кьилел лугьузва. Чан бала, ваз зун чаз рази я. На жуван вахт, ваз вахт авай инсан туш вунни, кату-гяту авай инсан я гьамиша. За миннетдар я хьи, куьн атана. Так. Белки, олабилер хьи, цуьруькай физва хьи, завай рахаз хьанач. Зун характер гьакӀ я. За садрани мицидиз хушуниз къведи, гафар ийидай туш. Гафар ийидай туш, абур вунани. Так что гьаят самое главное, зи рикӀелай алатзава ам я хьи, лугьуди я за, рагьметлу Энвер муаллим, ам пленда хьанвайди. Лугьуди хьи, гьаятын къадрини бил, яшаман къадрини бил. Пише ахтар гила гьамиша лезет аласан. Хорошо. Атанва бада. Ну, кабаб тахьурай, шурна фу хьурай. Зато настроение хъсан хьана, зарафатарна, зато идалай хъсан шей кӀанда. Тамам, пара кьван сагърай. Спасибо, квез миннетдар я, вирида квез чан сагъвал. Играми Алам ТВ-дихъ яб акалзавайбур, чун квехъ галаз гьар сеферда хьиз шад хабаррин, хуш крарин суракьдалди чара жезва. Куьн сагъ, чун саламат. Сагърай.